Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda un ile slime yapıyoruz. Çok kolay ve süper bir slime olacak arkadaşlar. Çok basit. Şampuan, un ve vazelin veya krem. El kremi de olur. Hepsi olur arkadaşlar. Şimdi hızlıca başlıyoruz. Ondan önce bu isteği isteyen arkadaşlarımı köşede sıraladım. Hepsine kocaman öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum ve hızlıca başlıyorum. Öncelikli olarak unumuzu kabımıza döküyoruz. Üzerine şampuan döküyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine çok az su dökebiliriz kıvamı daha iyi olması için. Ve tamamen hamur olana kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar fazla dökmüşüm şampuanı. Ondan dolayı un eklemek zorunda kaldım. Bu sefer de kocaman bir hamur oldu. Neredeyse gözleme yapacağım arkadaşlar, az kaldı. Şimdi bunun içerisine elime çok yapışıyor. Vazelin katıyorum arkadaşlar. Bir de ne renk yapalım? En çok yeşil ve mor renk isteniyor. Bu Violent. Violent var bende arkadaşlar. Violent yapacağım. Bakalım nasıl bir renge kavuşacak. Şimdi bunu kaptan çıkarıyorum. Masamın üzerine alıyorum. Ve üzerine vazelin ekliyorum arkadaşlar. Fazla kalmamış vazelinim zaten. Şu kadar ekliyorum. Arkadaşlar slime elime yapışmaz hale geldi. Gördüğünüz gibi. Vazelinle daha güzel bir kıvama ulaştı. Şimdi üzerine akrilik boya döküyorum. Siz farklı marka, farklı boyalar dökebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin seçiminize bağlı. Hepsiyle olur yani. Arkadaşlar bir miktar elime yapışıyor çünkü vazelinim çok azdı, yetmedi gördüğünüz gibi. Bir miktarıyla jilet tıraş sonrası krem kullandım, denedim, olmadı. Bir miktarına bebe yağı denedim, o da olmadı arkadaşlar. İlla ki el kremi veya vazelin olması gerekiyor, bunu belirtmek istiyorum. Ama gördüğünüz gibi elime yapışıyor ama şu şekilde açılabilen bir slime'ımız oldu. Çıtlatmayı deneyeceğim. Çok da çıtlamıyor arkadaşlar yani. Bildiğiniz hamur. Ama yine de oynanabiliyor. Stres atmak için. Oyun hamuruna da benziyor arkadaşlar şu haliyle. Biraz oyun hamuruna da benzedi açıkçası. Biraz daha vazelin olsa bence daha güzel olacaktı. Bu videomuz da burada bitiyor. Gördüğünüz gibi harap olmuş durumdayım. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.